Yog koj yog ib tug neeg uas nws muaj lub neej los yog muaj lub hom phiaj yuav zoo lawm yav tom ntej uas yuav tsum tau saib daim video no uas kuv yuav muab hais no. Ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no nws tsuas yog muaj ob yam muaj nqis xwb. Yam thib ib ntawd yog koj paub hais tias koj yug los ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yam thib ob tuaj, koj yuav tsum paub hais tias koj yug los ua tib neeg nyob hauv ntiaj teb no, koj yug los txhawm dab tsi, koj yug los nyob ua neeg ua dab tsi. Koj paub hais tias koj lub neej yav tom ntej koj yuav muaj lub hom phiaj zoo li cas. Yog hais tias koj muaj peev xwm paub txog hais tias koj lub hom phiaj yav tom ntej zoo li cas, koj yuav muaj lub neej zoo nrog lwm tus, koj yuav ua ib tug tib neeg muaj nyiaj nplua nuj, puas muaj ib hom hauj lwm uas nws yuav tau nyiaj uas ntau tshaj plaws li cov neeg uas neeg muaj nyiaj uas yog Robert Kiyosaki lawv hais tias, yog hais tias koj tsis yog tus tswv ntawm nyiaj ces nyiaj yuav yog tus tswv ntawm koj. Kuv tsis xav kom txhua leej txhua tus uas muab lub tswv yim xav hais tias nyiaj yog Vajtswv. Qhov ntawd nws tsis zoo, yuav tsum tau xav hais tias kuv yog Vajtswv, nyiaj yog cov nyob hauv ntawm kuv hauv qab. Kuv muaj peev xwm ua kom tau nyiaj los nyob rau kuv hauv qab uas yog kuv yog Vajtswv ntawm nyiaj. Nyiaj kuv yuav tsum siv tsis tas. Yog hais tias koj muaj lub tswv yim zoo li no ces koj yuav xav tau ua hauj lwm nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nws yuav tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo tshaj yus ua yus txoj hauj lwm uas yog hais tias เป็นธุรกิจของตนเอง. Nws mus ua hauj lwm rau lwm tus sab nraud tsuas yog lwm tus sab nraud muaj nyiaj. Koj ua hauj lwm rau lawv koj puas nco qab hais tias, puas nco xav hais tias koj ua hauj lwm rau boss lawv, lawv mus ua si txawv teb chaws tab sis koj tseem ua hauj lwm qhov qub, koj tsis tau mus tom ntej. Koj li nyiaj hli lawv tsuas yog muab raws nyiaj hli. Koj ua tau zoo npaum cas lawv qhuas npaum ntawd, tab sis yog hais tias thaum koj ua txhaum ib zaug lawm, ntawd koj txoj kev zoo tag nrho, zoo tsis zoo lawv tseem muab koj ncaws tawm hauj lwm thiab. Qhov no lawm kuv hais tias yog hais tias yus tsis muaj lub hom phiaj thiab yus tsis paub hais tias yus yug los ua dab tsi, ces nws yuav tsis muaj nuj nqis rau yus yug los nyob rau hauv ntiaj teb no. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas xav muaj txoj hauj lwm ntawm tus kheej, sau ntawv rau kuv tau, kuv mam li qhia txog txoj hauj lwm uas yuav muab rau nej, los yog yuav qhia rau nej ua kom li ntawm 3 ham 5 xyoos uas muaj nyiaj tau. Ua tsaug ntau ntau, yog hais tias leej twg saib kuv daim video no lawm, comment rau kuv thiab pab subscribe rau kuv thiab, kuv yuav tawm ntau ntau los hais ntxiv. Ua tsaug ntau ntau, xeem caiv nej sawv daws pais.